İyi geceler Necip Bey. Neyin var Zümrüt Hanım? Eve geldiğinden beri pek bir suskunsun. Yok, bir şeyim yok. Sadece yoruldum. Benim için fazla hareketli bir gündü. Sen bana mı kızdın? Böyle sırtını dönme alışkanlığın yoktur da. Yok. Niye kızayım ki? Yüzünü benden mahrum bırakma. Ah Necip Bey, ben ilacımı almayı unuttum. Hemen geliyorum.